nata diri sa atong community garden, nata sa daplin sa karsada, no? Nya atong giabunuhan diri og organic fertilizer, no? Mahugaw sa mga manok, no? Atong gitamnan og mga organic vegetable sama sa talong, no? Himsog og tambok kay atong mga talong. Kare buongon. Grabe oh. Oh. No. No. Na to gitanom sa daplin sa karsada, no. Taas ka ni idol. No. Pikas idol, nata diri atong gitamnan diri og batong, nikatay na ang atong batong. No. Saka na. Himsog kay atong batong. Pikas linya, tuwa dito ang talong, okra, buongon, ya diri pikas. Na diri talong batong. Oh. Oh. Mo ni gitawag og buhat og alang sa tanan. Buhat sa komunidad. Oh. Kay mo bunga na kini, kitang tanan makatilaw og makaabil ini. Dul